Jadi mauliate ma di hamu saluhut hulahula nami, raja nami, raja bolon, sian tingkap bona ni ari, raja i Sihaloho, panggompar raja i Sihaloho Sinurat, bona tulang raja i Sihaloho, tulang raja i Sihaloho, hulahula nami manang pangupus ni dainang on, raja i Sinaga na sian Raut Bosi, suang songon i nang di pangolian ni anak siangkangan, raja i Sibarus, suang songon i nang pangolian anak si nomor dua, raja i Purba, suang songon i nang pangolian ni anak si nomor tolu, raja i Sinaga, suang songon i nang pangolian ni anak siampudan, raja i Sinaga. Saluhut ma i angka hulahula na marhahamaranggi, raja nami, raja bolon, hami sian boru dohot bona ni hasuhuton. Molo tung songon dia pe nangkin i amang raja nami, inda las dohot lompa sidoiton na binoan ni pahompumi, las ma rohanta, las ma nang partondianmu. Hata ni natuatua dohonon nami, sititi ma sigompa, golanggolang rautna. Molo pe tung otik so sadia nangkin i na binoan ni pahompumi, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Amang raja nami, raja bolon, lumobi ma raja Sinaga, di jolo hamu siahaan, di pudi hamu sipaimaan. Molo pe tung parpudi annon hujohon hami songon na mambahen adat panggohi tu borumuna on, las rohamu. Songon i ma adat nami tu raja i Sinaga. Jadi partingkian on pe, hupasahat hami ma tu hulahula nami, bona ni ari, raja i Sihaloho, songon na mambahen ulos panambori. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu bona ni ari nami, raja i Sihaloho sian Lumban Tiga. Marsogot ma ate, ipiar ni ari. Suang songon i nang di panggompar nami, Sihaloho Sinurat. Dos tahimu amang raja nami, marsogot ma tong ipiar ni ari ate. Suang songon i nang di bona tulang nami, raja i Sihaloho sian Parbaba. Dos ma tahi tong ate amang. Suang songon i nang di tulang nami, raja i Sihaloho sian Parbaba. Dos ma tahi ate amang raja nami. Suang songon i nang di hulahula ni na mamestahon sian siangkangan sahat tu hulahula na marhahamaranggi, raja nami, hualap hami sangap. Marsogot ma tiur ni ari ate amang raja nami. Jadi mauliate ma. Jadi on pe, saluhut ma angka hulahula na hujohon hami, marsogot ma tutu di tiur ni ari, dipasahat hamu songon on ulos na manambori. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu tulang nami raja i Sinaga, songon on na mambahen ulos na parpudi manang tutup batang di huta nami on goarna. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu amang raja nami dohot i angka dainang. Sahat ma partingkian on tu hamu. Mauliate. Sian hami, sian hulahula Raut Bosi. Ba, songon dia ma sibahen na denggan amang, ajari hamu hami. Nian tingki na pangarapotan nangkin, nang do na tarida hami. Alai tarlambat ma ro i angka bereonta dohot di pahompunta. Ba, marboha bahenon ma iba, marpanganju ma iba hu gelleng niba. Jadi molo tung songon dia pe parronami amang, ba, pala songonari ma hami ro, ba, sitolopi na denggan ma hami amang. Ajari amang hami na hombar tu boru nami on, botima. Jadi mungkin ra di Raut Bosi pe ra, ingkon borngin on ma mardalan songon on ulos, i ma ulos tutup batang. Alai molo tung adong pe rupani songon on ulos parsirangan, molo hami natuatua ndang pola huorai hamu. Molo ulos parsirangan on langsung ma tu dagingna, parjolo ma i annon sipasahaton molo tung adong do diboan hamu, baru manggohi ma annon ulos tutup batang langsung ma di atas pudun-pudun annon. Jadi songon i ma adat na somal di luatta on, alai tong do hami marpanungkun tu hamu, molo tung sada pe adong diboan hamu, ba na uli do tong. Jadi molo sada do diboan hamu, ba tu atas pudun-pudun annon ma sipasahatonmu. Songon i ma. Molo hami sian hulahula amang, manang na asing do adat ian manang asing ison, sitolopi na denggan ma hami. Alai on sada do molo untuk borngin on. mambaen tutup godang ni borungkon. Alai saudutna ansogot ro do hami. Disi ma pasahat hami na laho tu angka pahompu dohot tu angka bere ni on. Disi ma sahat ni hata na. I do. Molo i antong inang pas do i, angka tulus holong ma goarna. Sarupa do anggo i rambu isi dohot ison. Molo na margoar ulos holong manang ulos parsuhian ninna. Molo hata-hata nuaeng, marsogot do i, di tingki tortormu do sipasahatonmu. Alai anggo borngin on, ba ingkon mardalan ma ulos tutup papan. Molo pe tung hudok nangkin ate adong dua, i ma ulos parsirangan. Jadi i tu pudun-pudunanna i ma, tu bagas ma i ulos parsirangan i, ulos sibirong goarna. Alai molo sada do diboan hamu, ulos tutup papan ma goarna. I do na hudok inang. Jadi molo i, marsogot, tong mungkin holan hamu padua. Rame do hamu anggo Sinaga on. Tarbarita do i, narian dope muse rapat rakernas ni Sinaga di Medan ate. Iya. Jadi on pe, jongjong ma hamu, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, mauliate. Jadi santabi godang do na pinarsangapan. Nang di hita saluhutna di angka damang dohot dainang, tarlumobi nang hamu keluarga besar marga Simanihuruk. Tarlumobi nang hulahula i raja, Raja Sinaga. Sebenarna di bagasan na maringathon ulos tutup batang on, tingki mompo do dainang on na purpurna. Ala situasi na manontuhon, diboan hamu na tasahat pasarahan dainang on, ras sian angka hulahulanta Raja Sinaga ma maringathon ulos tutup batang on ate. I do. I do. Saonari ala ulaon hari Batak ulaonta, sambil ma parpunguanta, marende ma hita. Marende ma hita nomor 367. O Tuhan, parasi roha, siparholong bolon i, jangkon dongan nang monding togu ma tu lambungmi. Rap hita. O Tuhan, parasi roha, siparholong bolon i, jangkon dongan naung monding, togu ma tu lambungmi. Sai jangkon, o Jesus i, sai jangkon, o Jesus i. Sai jangkon, o Jesus i, sai jangkon, o Jesus i. Ale Debata sipangapo na sumurung, pasupasu ma ulos tutup batang on. Ulos paboros ma i di tingki sorang ibana, jala ulos panapu ma i di tingki monding ibana. Sai gabe tanda ni holongmu ma i, marboros dohot manampil ibana di hangoluanna saleleng ni lelengna, marhite Kristus Tuhannami. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Sonang na i di surgo i, di lambung ni Tuhan Jesus i, tung sonang disi inganan. Sonang na i di surgo i, di lambung ni Tuhan Jesus i, tung sonang disi inganan. Adong disi na marsak, ahu tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. So adong disi na marsak, ahu tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Ima, pasahat hamu, godangku, borungku, Ompu Rema, Ompu Rema, Rema. Dison ro hulahulam. Tung pe nangin na tutu ma au nang dohot ma ion do angka botom. Mangantusi ma ho. Na dao-dao be do i angka hulahulam. Molo tung pe holan au ro, las ma roha ni sahalam. Hami naeng mambaen ulos tutup batang. Molo tung songon dia pe ulos tutup batang na nibaen ni natuatuam, las ma roham di sahalam. Tarlumobi tu angka pahompungku dohot beberengku. Molo pe tung songon dia na ibaen hami on, marboha bahenon ma hamuna, ba las ma rohamuna mamereng hami. Molo tung hami pe ro hulahulam, ndang adong dohot sian tulangmu, ba las ma roham mamereng. Tarlumobi angka borungku, boti ma sahat ni hata. Mauliate nang, mauliate. Tu ho eda, marsogot. Hupatambes ma ho, hupatambes na timbo. Jala on ma parsirangan sian hita. Molo tung sala au eda natuatuam, marboha bahenon ma ho. Molo andorang di hangoluanmu, sudena hamuna angka boru Sinaga. Molo aha na hurang, terpisah ho eda. Jadi son, molo pe tung songon on, las ma roha ni borungku dohot edangku. Ba unang ialap ho, molo adong na lobi hurang tangkulingku, nian ndang adong dope ra molo na huingat. Alai molo pe tung disanggati ho au, au natuatuam, maklum do isi, sude angka boru Sinaga memang na reteng do. Alai manganju do isi edangku. Alai tampalak, hupangkulingi ho, tangiang tarsongon ho angka anakmon, apa na hupangkulingi ni angka tompim. Alai marpanganju ma ho da nian, na rian di pangarapoton i, sebetulna, ro do nian angka lambung, alai boti ma da eda, songon i ma sahat ni hatangku, marpanganju do tu angka pahompungkon, binoto do, tanduk na do, nuan. Eda, mauliate. Sian on ma hamu ina. Pasahat on. Sian on. Angka hulahulam tarlumobi. Angka anakmu. Iya. Jadi, dipabuka ma saotik, unang sesak di dalam. Buka, buka, tarik lagi. Nah. Dos ma hita ate, molo pangapuon ate na tulang, marsogot ala marulaon dope mangalanjuti angka parpunguanta on, sahali mangapu ma marsogot hubaen hami ate inang ate. Olo. Jadi on pe, sahat ma tong di huria, ala buka huria do hita nangkiningan i, pamasumasuon ni ulos tutup batang do. Jadi on pe, hupasahat hami ma partingkian on tu amang ni tondi nami. Jadi boha dia ma tapande. Boha ma, asi dia po. Mauliate ma. Tor i goki ma sonang, ipasahat ma sonang boru, tor langsung mangkuling na mano. Langsung ma? Oh, boi, dos ma i. Iya. Ai unang halu pundul na hakku. Boha ma, Wan? Olo, i do, ai asi do, Pak. Ai molo dung sangkut anu kubo-kubo, pundul pe ma olo. Iya. Ai no kabudi buka. Olo. Iya, jawabna isi do. Boi, i do. Oh. Iya. Ima, jadi songon na tahatahon ma ito da. Molo pe tung holan hoba-hobam dohot ande-andem, dohot ande-ande ni lae, las marroha ate. Iya, pasahat hamu ma. Sannai ulosi tu hela. Iya. Oh. Dia ulos ni. Pangai tu hela. Ai do tu hela. Oh, dipasahat. Memang. Oh. Tu boru. Adong dope dongan ni on, tagi hotang on. Godang dope isi. Nama dong godang. Ate dia dong angka uda tinggal mancomput tongkong be. Pasahat ma tu hela muse. Ah, adong ma hela i. Ya. Maju ma, lae. Oh, oh. Sama tangan kalian. Iyo, Bang. Iya. Nah, mulak ma hita tu ingananta. Oke. Senyum, senyum, senyum. Nah, ini kurang nampak, Bu.